थुनक्रं तंखर फियाबा दांमनि सराव रोजाकनाय फुरं मु कक सानाय हलं जेरक हगनाय हास्तेनि हापं खाथाय जयवे नाय तंदि नरक चिलिखरा Hamza ma ba
Kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai. Kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengpainai simia ayo kolok bo nanai. Tekto bai tekto kotor ni jorawo subrai ni ari o hayong ni pan genang haktor rokno yagunanai. Rang genang haktor rokno yagunanai. Subrai ni samong kasunani saitok suknai. Haipano kasui mangelak. Pandani pela wa olang mani khorang pandanai tanai jotto khapani ta khukte bukuk sona ang haina hai hamjak ma teisi bai ra huitini pandawo lam sok japio belai ke hambai narok jotto no o pandano nai tamani bagi te kaitoni kok thairok no khna regei srang regei tamani bagi narok tam belai ke hambai jengtini bo kaitoni kok thai khnalai unai srang lai unai tini ke seng phunuk jak mani bijap remsisni ni tangdok ni simi tangchisar jorano tui tini ni pandawo ke seng berima hnei khoroksa berini kok khnalainai a berima hamjaknai engkha kaitorni arise abo kaisa tongthar bodol engui mano a berima thei nongui phekjak hnei oro sao abo poitok khlainai rokno satoknai butharnai hanmani kokse a berima a yabrini sakao asukjak engnai hnei bo oro sajak tongo tongthar bodol abo a yabrini tongmung tongnai hayungni tui phangbai yak rablai jak engnai Babylon song rum song phan thonoi Kristono kebeng phano kaitoni mera busa subrai Jesu Kristono mesen manglak hnei chungtabo salainani srunglainani khnanai thangui tongo tamake phaidi rajapung tangsa sakang khnai bokhano tiar khlai nalaigrana
지수니 거라 Nawi tanganai kapanai kecingno ang tinini pandawo mathanaisha subrai Yesu Kristani mengkatharbai haino hai kapang ya phari lamsok japhiu kicing tinini pandawo kecing khanalaiwana tei sranglaiwana wanshoglaiwana phunuk jakmani bachap remchisnini tangdok nismi tangchichar jorano tibi kicing jeng puila sekang khuk tangi nalagresne oro phunuk jakmani bachap remchisnini tangdok nismi tangsni jorao tuma sijak tong oro jongmai ke sijak nunglaio ang nukha a brai kaitorni borokni theibai Jisuni mangui buthar jaknai rokni thei nungui phekjak ang a brai mano nugui belaike wanakha nang tamni wana nei a suari ano sungkha angno a brai mani gujokno saikhna rawana a brai mano teinai bokhorok thaisini bokrong kongsi ganangni aya brini gujokno bu sai khnarawano nei chingaro johon suari bai sajak mano jeng seijak nuklayo khnawi tonjane khapani kiching a bailik naijek buino simi phekrnai ahaya bobu ma phegwana motha tekto kotorni bisingti malai glak akok nole kaham khena moitana dikiching tomono nang sobra Jesu Kristo no poito khlainai ngai tongkha angkhe nang a tekto kotoro nang khobjaklak aboti malai glak jengbo khairok mangni molni paithak phaisingo sok phailai tongkha ba poito khlainai ro kisa tekto khatungmui mana tekto manai mana tini kwangma kothoma kaham pirnai ro kaitonni kok thaini bagui te subra Jesu Kristo ni bagui klai sakhe basawi manliya gja tamni hinba tekto satok mung soitanni kebeng mung belaike bangruk eri tongo kiching kaitonni bororokni thei ni chingaro noklaimani omo smai kajamni kaitonni bororokni
kokno sajagui tongkhana oro nei mawan sugo jisuni mungui theinai rok wngkha swmai katalni jisuno poito khlainai borok rok soi poito khlainai motha khe tisai tlangjak sinai tei Babylon khe yakarui kalangjak sinai mul philjak thaniwo khopjak ya borokno oro Babylon hanjago swmai kwchamo Babylon kaitorni borokno belai khe satokha tei kaitorni ari wngkha Babylon songrokno Hebrew chwla khoroktham rokno hor bisingo kok sonlaio kaya takjakno khulumlaiya hanai eba a takjak kayano khulumyani bagui johon borimano jefrun nogo bosao belai wana kha hanai orono puila swkang johon sakteima kajakmani wana jakmani swari bono sao angse a borimano twiwi nono sana naiwi tongo nang tmasa aswk wana lang nei khnawi tongjanai kabani kiching ya brino Kristoni ari khatung sokmani slai rum bugra ha khatung sok kuknai ya brino Kristoni ari khatung sokmani slai rum bugra ha khatung sok kuknai tamni hinba ya brise a rum bugra hano mothangui tisanai phunukjakmani bwchap Ramsesni tangchar nismi tangchi jorao chung tam swijak tong khuk tang hori nailai grasnai kiching oro chung swijak nolaio nang nukmani a ya breibo agi o kathang tongmani tabo korikha abo bo hakorni ongkhori phaina naikha hakhe sokomor jakna bagui thangnai sungsaro tongnai rokni bere sungsar snamjakya sini langma bwchabo mangti sajakya rok a ya brino nokui wanajaknai bo agi o kathang tongo tabo korikha haifano bo nukjak phinai orono a bokhorok thai sini wngkha hathai thai sini a borima asukmani hathai aborokbo bugra khorok sini ro bugra khorok ba thangbaikha khoroksa taubo tongo tei khoroksa taubo phaiyakho bo phaikhe srapsani bagise tonglangnai khnawi tongjanai khapani kiching agi ni rum bugra ha no yabrui hanjago tabo korikha rum bugra ha tabo korikha abota thwisogui paiyakho abo ahaino klaiwi tongrakha aswkse bo haktorni ongkhori phaina naiwi tongkha o kokthai wngkha rum bugra ha shaitan bai samungo thepajakna naiwi tongphio kha homa kokse rum bugra hano phirogui tubuna kwbangma saktharjakha tamokhe kebo tubuwi manliya Kristoni ari a yabrui simise mothangui tubuphi mannai abono sokomor jakna bagui thangnai nei chung oro swijak noglaio thaichingo khuk tanglaikha Kristo phirogui phaiphiphru khe rum bugra ha sokomorui paijak soknai rum bugra ha thangsawi phaiphinai bororokni mokol sowano bo bororok Kristoni arino khulumlaibaiwana apro pekto kotorni jorao kaitorni bororok bwkhao muito tongma bai pholao gyan kwrwi wnglag johonni puilani koktun bwchap remnaini tangni chinismi tangni chisni jorao sao phiya Kristoni yaktui romani phola kwthar norokni thanio tongo abo baino norok jotono kwbui saimankha norokno khe Kristo boni phola norokha boni phola norokni bisingo tongma bagui khoroksa bai phano norok phwrwngjakna nangliya nichingoro swijak noglaio khnawi tongjanai kiching aborokbo bugra khorok sini rok niching thaichingo khuk tanglaimani khnalaimani abono twiching tabok uansukhlainai borok khoroksa a bubagra rok sabo wngwi man abono bwtrang khe
bumung swyma tongo bo sao Julius Caesar Tiberius Caligula Claudius Nero tei khoroksa khe John ni joraphruni Domitian tei khoroksa khe phasi phaya kho abo Kristo ni ari khnawi tongnai khapani kichi je angaibo Rum bugraha thangsawi phaijak no samungo phnangnai angkha Kristo ni ari khnawi tongnai kichi phunukjakmani bwchap RMCC ni tangchi sani simi tangchi brio tamo sijak tong jeng tabok khok tangai nalegrasnai oro jeng sijak nuglaio phia a yabrui agi wo kathang tongmani tabok krikha bongkha khorok sini ni ulni a bubagra bo a khorok sini ni khoroksa bo sokomor jakna bagi thangnai nang bokrong kongchi nukmani aborok wngkha bugra khorokchi borok tabuk bo bugra charajak yakho tamo khe borok srapsani bagi se a yabrui bai baksa bugra charojaknai a bugra khorokchi rok kha baksa borok a yabrui ni yago borok ni phan bai suwar yapharnai borok mera bwsabai choba nanglaibana tamo khe mera sa bo ringui chongmani a krak khe tongnai rok bai baksa borok no mesen huana tamni hinba bo wngkha bokhorok rokni bokhorok bugra rokni bugra amhaikhe chingaro swijak nuglaio kiching jefru Rum bugra ha yabrui hinui sinijaknai bo afru bokhorok Caesar hinui bo sinijaknai bubagra kotor khe Kristo ni ari no tabuk oro Kristo ni ari mung rojakha bo wngkha bokrong sti bo tei kubun kongtha bokrong rokno khiklai rokha abo bubagra khorok tham rok abo bo yago phan jefru mannai afru se a bubagra khorok tharok no khiklai rwnai mesennai a kokno chungbiang noklai hamle Daniel bisap Remsni ni tang 4 tei tang 23 o noklaio nawi tongnai khapani kiching yabrui agi wo kathang tongmani agi wo Rum bugra ha tongmani homa kok siabo tabuk krikha tabuk Rum bugra ha krikha homa kok siabo bongkha khorok sinini ulni a bubagra bo wngkha khorok sinini khoroksa nei chang thaisingo khuk tanglaimani abano tui tabuk chang wansuklainai Kristo ni ari Rum bugra hano mothangui tisai tubuphinai homa kok tamo Daniel bisap Remsni ni stesa bokrong bon bokrong kongchi rokni bisingni ya bo borok bai alka a khorok sini bisingo bongkha bokhorok khorok char Rum bugra ha na mothang tubuphima bai bo khorok sni bisingo khoroksa hinjago bokrong kongchi abo Daniel bisap Remsni ni tangsni ni na a bugra ha khorokchi rok Kristo ni ari bai baksa bubagra masa bainai borok Kristo ni ari ni musung tui samang matang bainai kiching tabuk chang khana hui nalegrasnai phunuk jakmani bichap Remcisni ni tangchi bani simi tangchi 4 jora uttama sajak tong oro chang amo haike swijak nulaio a suari ano hai nei sakha nung a bailik naijukno asugui tongman nukmani a tui-rok wngkha dopha-rok bosong-rok joto hani borok rok tei joto kokni borok rok nung nukmani bokrong kongchi bai a yabrui bailik naijukno naislaiwano borok boni tongkwrui segui nabaiui bono risuda kwrui khe klangbaiwano borok bini baham chalaibaiwano phiya horo sogui sokomor laibaiwano kaitoni kok nangphai ya sak
borok khabak sangui a yabrani yago borokni bugrani phan romani abo kaitor boni samang charona bagui borokno muchung rokha nang nukmani a burima wngkha a kamiyong kotor sangsarni bugrarokni bokhrok omaike chungro seijak nalaio khanawi tongjanai khapani kiching tui abo hayungni borokrokno hino tui jlang homoni abo hayungni borok kwbangma tui aphal nangjak hai bwkhao khakchang mungkrui abono hino smai kwchambo a kokno kok sao aije bichap remcharni tangsni tei lopmung bichap remchichar a kokno kok sao bailik naijak borokno srapsani bagui yago nai thungkha bokrong kongchi abono teibi chung tabok sulainai bubagra khorokchi rok room bugra hani harokno naikol bainai borokni bugra hano borok yabrui yagorui rona nangnai yabrui Kristoni ari boni thaino bailiknai no sosaroi naina muchungjaknai bailiknai lama manroknai hakhe boni muchungtui tongna saktharroknai khanawi tongjanai kiching Kristoni ari abono chajaklak bugra khorokchirok bobai thasa wngbainai Kristoni aribo Israel songrok bai kok romano simi sbainai ahaiya tatal motha bai kok rolaimano bo haino bo narklak sbai painai khanawi tongjanai kiching tatal motha belai selengjakma bai sokomorui paijaknai a yabrui bai Kristoni bwskango a motha sokphaiwi manglak subrai Jesu Kristoni bwskango a motha tatal motha sokphaiwi manglak mulphiljak thaniobo khopjakya a motha subrai Jesu Kristoni ari baise paithak bokhe sokomorjaknai a tatal motha khanawi tongjanai khapani kiching nang wansokdi tabuk nang bo mothao tong kubui mothao de tong tatal mothao de tong muito narokti chini haroko kwbangma thaibo tatal motha basawi tongo tabok diari phatra rokni motha kwbangma tongo aro de khopjaklangno abono chung belai khe mawansulainai kiching abo tui motha rokno a Kristoni ari yabrui bai sokomorui paijaknai subrai Jesu Kristo bai to mulphilui tisaitlangjak Kristoni ari bai bubagra khorokchirok kaitorni muchungtui samang khlailai kaitorni kokno nangrolaibainai Asaria songrakhai Caesar Augustus songrakhai khanawi tongjanai khapani kiching burima notei chung tabok wansulaibanu burima wngkha tongthar raida chung swkangno salaijak ang poito khlaio abo room kamiyongbo wngmano hnai kiching nang soi poito khlainai wngwi tongkhe kaitor no hambai rothai tamni hinba bo nono tekto kotoro khopklak tamokhe nang nini taku bukhurok de a tekto kotoro khopjagui tongbai langno abono se belai mawan suknai belai kirema singsa yade kiching tabokhe chung khnai nalai siwano aro phunukjakmani bichap remchicharni tangso tamo swijak tong oro chung swijak nalaibo aboni ulo ang tei khoroksa suari no jukno hani ongkhori phaiman nukha bo belai phan gwnang bo chungsasa wngma bai sungsar gwnangwino chungsakha nai chungro swijak nalaibo kiching tamoni ulo mungsini rokni ulo tongthar twiwi tongnai Babylonni busni ulo mungsini rok wngkha sil kaisini rok bem kaisini rok borok khoroksini rok birmanni tuk thaisini rok chung tekto kotorni paithak phaisingo se phaiwi sok phailai tonglaikha tabok kiching Johon sao ang nukha nei botabok jora nugui no tongkho nukma simiya khnawi bo tongkho kiching bo tei kubun swari rokno
nukphi olangkha o kokthai chungno remchi bribo se talang phi olangkha oro suari khorokdok ni kok chung nuklaibo o suari chokhani kaitorni bagui kok saphainai belai phan gnangma tamokhe mokhangbo kwrui bubungbo kwrui belai phan gnang kubun suari rokni slai nahaino phan gnang kok omo phia bo nangmani kok tubui saphayo omo haike jingaro swijak nuklaio phunukjakmani bichap remji charni tangnio thangi nalai siwane oro chung swijak nulaio kiching bo sotonoi hai nei jeri khokha baikha Babylon kotor baikha motai hamya rok boni aro nok khawi tongo phola hamya rokbo boni bisingo tongo bebak selengma singsa hamya toksa toktui rok boni aro tongo ni chingoro swijak nuklaio khnawi tongjanai khapani kiching Babylon baina kokno phunuk jakmani bichap remchi brini tangcharwo no swkang sajakma chung nuklaijak a swikango sanaini slai phano tabuk oro saklainai suari phan ganang kuk jepro kaitor omohai ongnai hinui sao nung afruke ongjak hise honoi mankha kiching tamni hinba abo ongnai kaitor waisa samani abo se ongnai kaitorni nahormung samung nangui thangjak haise tamni hinba bo yaphang busuk kaham kheno sio Babylon paiphalni thai sokomorui paijak sok sinaikha Babylon wono asukni motai hamya botho thunglai tongo khnawi tongjanai khapani kiching aro no asukni takjak motai no khulummung akorok chengo khnawi tongjanai khapani kiching aro Babylon wono asukni hamya a Babylon subarok hojak homale subrai Jisu Kristo no poito khlaiyarok subrai Jisu Kristo no nornai rok kiching chung Jisu no poito khlaina nangnai hake chung mul philjak thani khopjaknai chung tini asuk no khnalaigra siwana buskani pandao haina hai malai laiphinai afro chung teibo boni kokthai rok no khnalainai tei hamari yajaklainai kaitor nungbai tongno sithung hambai khapani kiching belai ke hambai o pandano khalogui nai tomani bagui chengtini khnalaikha hayung gnangui kaitorni busarok kebeng jakbainai satok jakbainai kaitorni mung lasima singsakhe hamya sajaknai haifano subrai Jisu no kaplai ongnai bono poito khlai tongnai rok subraini logio soguibainai subraini logio soguinai poito khlainai rok molbrum brum kaplai ongui matongui bainai a yabrini tongmung tongnai hayung naikol phangni yago haktor kotor phan ganang rang ganang rok logiri bainai hake subraino kasulai bainai haifano kasui manduglak kwangma borok no subraino poito khlaiui mothangjagui thangbainai phare chung okok thairok ni bagi chung tabo kaito no hambai lainai tei suribui pandano mathago bukhak thanglai siwana surinai kuso tonai china phakaitor nono belaikhe hambai nini kok thaini bagui nini kok thai chungno belaikhe khakchangma tongthokma ruwo nung chungno khatung ruwo nini logio tlangnai hnoi chung belaikhe tongthogo nini logio chung molbrum brum ni bagi kathangkhe matongui nai o pandanai tonai jotoni ni busarok no bo a poito a khatungmung rojadi tei borokni talikhao nungbai matongnani chubadi apha kaitoni thani suriwo borokni nok nukhungo bebak nangmarok nung jugalui roi tongdi surima Jisuni umbaisana amen belakhe hambai khapani takuk tei bukuk songjot tono o pandano nai tomani bagui tei tini asuk no khnalaigra snai buskani pandao malailainai kaitor nono nini nogo jottono hamari bai khobui tonangsithung hambai haidi thangnai panda phunukjakmani bijapni singmarini saklaimung khnalaigrano thangnai pandani singmarini saklaimung wngkha si bangla kotor
खाफांनि किची फाइदी दिनिनि सोंमारिव हाबलायवानो दिनिनि सोंमारिखे फुनुकजाकमानि बिजाब रेमचिसनिनि तांदगो बोरैमा साबरकनि थै नङै फेगनाय हनै साजा खामु ए दफारक बि गोथार बररक सि बुबाग्रा रक दि दियारि रक खाफांनि किचिं असोंमारिनि साख्लायमु खोनाफुंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो ए बि सि डि बमो ओंनाय साहरबाय जादि जिनि नाम्बाराव WhatsApp एबा SMS खलायै 8414859961 साहरफ्रु नरकनि मुं निकुमाबो सि रहरखे बेलाय न हामनाय नों अ पान्दानो जाजाखना हनै खाख्लायो जोंनो मिस कल खलायदि हाखे नों बो कप्लाय ओङै मानवानो जों साक-साकनो बैबाय मंखुजाकना मुसुंलायो मैतक थाइजाकदानि मुसुंलायो एलेम बाक्साव कायतानि सामं थाइदि हाके बरगक गोदो मारमै गोथां तं साक नना मैतक थाइ तंबायबाना
Subra
Vai torando